Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Melisa yazmış, oyunumda kullanmak için hangi tür ses efektleri seçmeliyim? Sevgili arkadaşlar, yani arka plan sesi, yani doğa sesi artık nasıl bir yerde geçiyorsa ormanlık alanda kuş sesleri olabilir, fırtına sesi olabilir. Yani doğa sesleri önemli arkadaşlar. Karakterin adım sesleri önemlidir. Sonrasında nesne bomba mı atacak? Bomba düşmanla çarpıştığında yani çıkacak ses, düşman sesi ya da bomba sesi. Arkadaşlar ses grafiğe grafik katar derler. Yani grafiği daha da önemli hale getirir. Yani grafik canlanır diyebilirim ben size. Oyuncuyu kendine içine çeker arkadaşlar. Oyun. Oyuncuyu kendi içine çeker. Sesler sayesinde. Ses konusu oyun tasarımında çok önemlidir. Yani sesten kaçanlar var. Tatsız tuzsuz oyun oluyor arkadaşlar. Genellikle öyle söyleyebilirim. Sevgili arkadaşlar nesnelere göre yani böyle küçük tatlı sesler de ekleyebilirsiniz. Bir kedi koyup kedinin yanında miyav deyip geçebilir karakter vesaire. Yani karakter demez kedi der miyav diye. Yani böyle şeyler arkadaşlar sessiz bırakmayın. Hani arka plan sesleri, nesneyle etkileşim sesleri mutlaka olsun. Düşman sizi gördüğünde bir şeyler söylesin. Bunlar çok önemli şeyler. Görüşürüz. Ama hep aynı sesleri kullanmayın. Yani oyun boyunca yağmur sesi filan sıkılır. İnsan sesi kapatır bir şeyden sonra. Durmadan yağmur sesi. Yani belli bölümlere geldikten sonra arka plan satın alabilirsiniz. Çeşitli müzikler var böyle sonsuz durmadan tekrar eden melodisi güzel müzikler. Böyle şeyler arkadaşlar. Kendiniz de yapabilirsiniz. FL Studio kullanması kolay bir program.